mbifurije kugira icyumweru cyiza cyane. Amakuru yacu reka tuhe mu gihugu cya Espagne. Ikinyamakuru Sport kikaba cyagarutse ku mukino wa gicuti ikipe ya FC Barcelona yatsinzemo ikipe ya Gymnastique bakunda kwita Nastich ibitego 3-1. Dembele, Griezmann ndetse na Coutinho akaba batsinze ibyo bitego. Ikinyamakuru kitubwira ati Messi yongeye seka ari nako Ronald Koeman akaba yatangiranye rero n'intsinzi. Akaba rero ku ruhande rw'ikipe ya Ronald Koeman akabanjemo bamwe mu gice cya mbere, hanyuma igice cya kabiri aza gushyiramo abandi, ari nako igice cya mbere cyabanje muri Lionel Messi yongeye gutangira nyuma y'icyumweru ya fete yo gusohoka mu ikipe ya Barcelona irangiye. Mundo Deportivo nayo ikaba amaze kugaruka kuri iyi match kandi batsinzemo ibitego 3-1 match ya gicuti bavuga ati iyindi Barca Barca mu yindi format kabisa. Rero bishimiye cyane abafana ikipe ya Barcelona kubona ikipe yabo itangirana intsinzi muri pre-season. Mundo Deportivo kandi ikaba itubwira yuko Luis Suarez na Arturo Vidal batagaragara kuri match yo kuri umugoroba, akaba bari mu nzira zisohoka muri ikipe rero ya FC Barcelona. Ikinyamakuru kitubwira ati rero bagomba kwiyongera kuri Asa, Arda Turani, Setien ndetse na Ivan Rakitic bavuye muri ikipe bakagenda. Mundo Deportivo kandi ikaba igaruka kuri Diego Simeone akaba yamaze kwandura coronavirus COVID-19 mu by'ukuri yamufashe. Ni hatari. Twekeje i Madrid. Ikinyamakuru AS cyatubwira ati Zidane afite umukoro wo gukora cyane hano. Zidane rero uyu mu France arashaka kuba umutoza wa Madrid wongeye kubikora kuko Madrid imaze imyaka 33 itaratwara igikombe cya shampiyona mu nshuro ebyiri zikurikiranye. Ngashaka rero gukora iyo exploit kuri uyu mwaka. Afera Suivre. Ikinyamakuru Marca cyo cyatubwira yuko Jovic agomba gushyiramo imbaraga. Uyu munya Serbia rero ikipe ya Madrid yaramusinyishije ariko kugeza kuri ngo ntago arabaha umusaruro bifuza, bakareba mutegereje muri iyi saison bamuha chance ya nyuma kureba ko yabikora atabikora agasoka muri club bakamuta hanze. La Gazzetta dello Sport mu gihugu cy'Ubutaliyani tuherekeje ikabitubwira yuko ikipe ya Mirase yasaze yasizoye ku isoko nyuma yo gusinyisha Ante Rebic. Ngubu ikamaze kugera mu ikipe ya Fiorentina birashakamo Federico Chiesa, uyu n'umuwinga ngo bagiye guhiga ku bubi n'ubwiza bakamuzana muri ikipe ya Mirase. La Gazzetta dello Sport kandi ikabigaruka kuri Arturo Vidal bivuga ati rero Vidal ngubu ari libre kabisa kwerekeza mu ikipe Inter Domira, akaba rero ngari tayari no guhita anasinyamo muri iki cyumweru kigiye kuza. Anakwandikira ko kitubwira ko Juve iri kuri Suarez. Pirlo ngafite icyizere yuko yegereje kuba yaza muri ikipe, ariko Suarez akaba agomba kubanza kwiga kugira ngo azatsindire passport y'Ubutaliyani. Na afere yo gukurikirana cyane. Corriere dello Sport kandi katubwira ko Vidal ngazabafasha gutsinda nkuko Antonio Conte yabivuze, akaba rero agomba kuba arimira ku munsi w'ejo. Corriere dello Sport kandi ikagarutse kuri rutayizamu Miliki, Arkadiusz Miliki rero rutayizamu ikipe ya Napoli akaba yashakishwa n'ikipe ya Roma yanze kuyijyamo. Ibi rero biracyabloka inzira z'uko Roma yarekura Eden Dzeko yerekeza mu ikipe ya Juventus mu gihe Juve ikiri kuri Suarez mu iki cy'amakuru kibitubwira. Quotidiano Sportivo yo ikabitubwira yuko ikipe ya Fiorentina yasaze yasizoye Mirakomanga mu ikipe ya Arsenal ku bubi n'ubwiza, irashakamo Lucas Torreira kumumanura. Lucas Torreira utananitabiriye match y'ejo n'ikipe ya Fulham, akaba rero uyu musore nawe ari mu nzira zerekeza mu ikipe ya Fiorentina mu gihugu cy'Ubutaliyani. The Mail on Sunday ikabitubwira yuko nta bafana bazaza kurinda umwaka mushya utangiye. Ibi rero ni amakuru ari kuva muri government y'Abongereza gutangaza yuko itazarekura abafana bajya mu kibuga mbere y'umwaka wa 2021 kuko biravuga ko mu kwezi kwa mbere aribwo bazarekura abafana bakaza mu kibuga. Premier League yo mirasunika isaba guverinoma y'Ubwongereza yuko hagati mu kwezi kwa 10 babarira nibura bakabarekurira abafana. Iyi na affaire yo gukurikirana cyane kabisa Premier League itakamba mu gihe government y'Abongereza ivuga ati ntago dushobora abaturage bacu mpaka kugeza mu kwezi kwa mbere nibwo umufana nibura yagaruka mu kibuga. Ikimakuru The Sun cyo kikaba cyagarutse kuri amaziritama ya yo muri Premier League ku munsi w'ejo. Ikipe ya Liverpool yatsinze ikipe ya Leeds ibitego 4-3, akaba harimo hat-trick ya Mohamed Salah n'igitego cy'umutwe cya Virgil van Dijk muri ibyo bitego 4 bya Liverpool, ariko Virgil akaragwiriranye yatsinze igitego atanga n'igitego rezabi. Ntabwo byari bingoroheye match ejo kabisa, ari match yamukomereye cyane Virgil van Dijk. Ikipe ya Arsenal ikaratsinze Fulham ibitego 3-0. Lacazette, Aubameyang ndetse na Gabriel Magalhaes, ariko uwavuzwe cyane wagarutsweho n'ibinyamakuru byinshi akari William Boga da Silva akaratanze assist 2 ku munsi w'ejo. Ikimakuru The Sun kandi cyagarutse ku ikipe ya Newcastle yatsinze West Ham ibitego 2-0 bavuga ati Cora Wilson akunda West Ham. Ejo bundi yaranigambaga mu by'ukuri avuga ati West Ham nkunda gukina nayo, akaba rero yayizonze mu by'ukuri yatsinze igitego ndetse na Jeff Hendrick. Rero abasore babiri bashyashya b'ikipe ya Newcastle akaba bitwaye neza cyane, rero tuvuga ati bravo sana Rutamu.
akaba rero abafana b'ikipe ya West Ham bo bakaba bari kwigaragambya bikomeye cyane bamagana bodi yabo mu by'ukuri itari gukora ibyo bashaka. The Sun kandi kagarutse ku ikipe ya Crystal Palace yatsinze Southampton igitego kimwe ku busa cyo ku munota 13 cy'umuvandimwe w'umunyafrika munya Cote d'Ivoire Wifizaha akaba yitwaye neza cyane raterekamo icyo gitego rukumbi cyarangije iyo match. Ole Gunnar Solskjaer mutoza w'ikipe ya Manchester United amaze gukonfirma tanga confirmation totale kabisa avuga ati kapiteni wacu ni Harry Maguire nta kimusibye kuba kapiteni rwose byabyo byose. Ari nako kandi United yakinaga umukino wa gicuti rero nimugoroba itsindwa n'ikipe ya Aston Villa igitego kimwe ku busa match ya pre-season akarero ari igitego cya Oli Watkins w'ikipe ya Aston Villa rutayizamu avuye muri Brentford ejo baguze mushyashya. The Sun ikaba yagarutse kandi kuri Rio Ferdinand wamaze gutangaza ati abasore babiri Mason Greenwood na Phil Foden bakeneye kuganirizwa mu by'ukuri amakosa ntibazongere kuyakora. Sport Star Sunday ikaba itubwira yuko Manchester United rero niramuka ibonye ibintu bya Jadon Sancho bikomeje kwigora miliyoni 108 bari kuyica ikaba alternative ne ya mbere kabisa mukinyi wa mbere wete bajyaho rero wundi ni Gareth Bale w'ikipe ya Real Madrid dore ko n'igiciro cye cyamaze kujya hasi. Uyu mugabo rero akaba ari we waza gusimbura Jadon Sancho nyuma yuko United iri kunanizwa kuri miliyoni 108. Kimakuru Sunday Express nacyo kikaba kibishimangira kabisa kivuga ko uyu nguyu Gareth Bale ari we United wihite ijyaho mu by'ukuri. Ikimakuru The Sun kikaba kitubwira yuko nyuma yuko Rashford afunguye company ye mu izina rya Marcus Rashford igurisha ibikorwa bitandukanye by'ubucuruzi ndetse na Jesse Lingard akayishyira hanze brand ye yitwa G-Rings. Pogba rero akaba nawe ajya gukurikira kwa n'ikipe ya Manchester United niwe mukinnyi wa gatatu ugiye gushyira hanze brand ikazaba yitwa Pogba Dab. Uzwi ya celebration ya Dab yajyaga yikoresha mu minsi yashize akaba rero ariyo ajya guhita koramo iyi company yitwa Pogba Dab rero izaba imaking ama millions. Ikimakuru The Sun kikaba cyagarutse kuri Sergio Kun Aguero kiba kivuga ko ku makuru gifite nuko azatangira mu match atangira shampiyona y'Abongereza nyuma yo gukora preparation mu kwezi kwa gatandatu byavuga ko mu intangiriro za shampiyona tazazigaragaramo ariko kuri 21 ubwo azatangira bakina n'ikipe ya Wolves ku kibuga cyayo akaba rero Manchester City izaba ifite rutayizamu Kun Aguero afere yo gukurikirana cyane. Ikimakuru The Sun cyatubwira ko Bertrand Traoré w'ikipe ya Lyon mu gihugu cy'u France umusore wazamukiye muri Chelsea akaba rero agiye kwerekeza mu ikipe ya Aston Villa. Aston Villa rero iri imbere cyane kumugura itsinda urugamba iri kumwe n'ikipe ya Fulham. The Sun kandi katubwira ko Ryan Brewster akaba ari umusore w'ikipe ya Liverpool arashakishwa cyane ikipe ya Aston Villa, Palace na Sheffield. Izi kipe zombi Liverpool yamaze kuzibwira ati muyishyura miliyoni 20 z'amapound. Amafaranga Liverpool niyabona irahita yongeraho makeya igenda ije kwishakira umuwinga w'ikipe ya Watford witwa Ismaila Sarr akaba ari we Liverpool iri wite ijyaho. Ikimakuru The Sun kandi cyatubwira ko ikipe ya Leicester City Bournemouth yamaze kubabwira ati murishyura miliyoni 50 z'amapound mushaka David Brooks mwirirwa muhenda abandi mwege mukumva ko mwabona umukinnyi ku mafaranga makeya. Uyu David Brooks rero akaba nashakishwa kandi n'ikipe ya Manchester United ndetse n'ikipe ya Spurs tukivuga ikaba ishaka rutayizamu ikipe ya Bournemouth nawe witwa Joshua King baramurwana na Everton miliyoni 15 z'amapound mu mafaranga Bournemouth iri kumushakamo. Anako kandi Spurs nibiramuka ibi bya Joshua King bicomplice ikaba yamaze gushaka indi piste ijya kuri rutayizamu ikipe ya Metz mu France akayitwa Habib Diallo no munya Senegal. Ikipe ya Spurs ikaba igomba kwishyura miliyoni 13 z'amapound n'imishaka uyu mugabo. The Sun kandi kabitubwira yuko ikipe ya Arsenal igiye gushaka umuzamu usimbura Damian Martinez ubu umaze kumvikana ikipe ya Aston Villa. Uyu muzamu rero w'ikipe ya Brentford City miliyoni 10 z'amapound rero ni ikipe ya Arsenal igomba kwishyura ikabona uyu muzamu witwa David Raya. L'equipe mu gihugu cy'u France ikatubwira ko Classico ni mu kanya gato cyane saa 3 z'ijoro z'umugoroba kuri iki cyumweru Paris Saint-Germain ndetse n'ikipe ya Marseille akaba rero Neymar, Di Maria, Paredes ndetse na Kai Havertz bagomba kuba bagarutse. Match ni saa 3 z'ijoro anako kandi ikinyamakuru l'equipe kinatwereka line up ahangaha rero abakinnyi bashobora kubanzamo kuri izi mpande zombi kuri system ya 4-3-3 rwose Paris Saint-Germain bushore. Les amis mbifurije rero kugira umunsi mwiza cyane n'icyumweru cyiza.